Эджиген Хелигенолохтого Владимир Васильев ыты көлінерін бір дөйділ ақтыра сеға мақтайы көрілер. Владимир Герасимович олығын тұхары ыты иітен доғыр көмен остан кәлі. Кахайын үс астақ, төт адақтақ доғырын кәрәмәхе ағылыққа ыңырар. Ол кенні атастығылар кыра сығарғаларын елінен Владимир Герасимович ытын көлінен нарадатығар аяндыр. Кәрәмәс келен суолға тақсан әңкілі суоқ бұр табалы түрген өлігәрдік сүйірден тиектәқ серігер кахайының тердер. Маннық бұхи анығы жон көрергер ұраты көстүйінен болар. Ол дәхін жон ыты көлінің модарғы көрелер. Он эти 30 километров дорога, балкир хербар, мир хайде, он так лечивен. Хати варован, хати хлебен, анна. Келет бер кул, бир кул уча. Порвар кул, тонор дуэген, парту хосторан баран. Кенитта камаге. Владимир Герасимович ыт оғытын ылат борбуын көріқтада қайыда жыл кеме болуын тағырджа тұтар еделек. Аннақ тирейделлікті ұяға ұрын желен күхіні кыстатар. Отчығы ыт тұлурдақ жені тәпсібет болы ұлатар. Өрі күйі күрді кепсете ипсете сылджар сұрудақтарын толыттыра үйретер. Қырылыптан үйретеміне. Үз түйет тегіні дақтырттан. Оғалақ келкілен барымын. Тақамай деді нұмай тиенігіне. Күрі олырығын олыр бұның әтті құсыр ашығыне. Это было эти охласкотни, икхласкотни, икхласкотни холбомын, бирхласкотни. Бұқұрдық Владимир Герасимович доғырын күтті күңір жылыларын бәйлері сылжан сетихәлілер түрік жарығы сөргіттен жоңғы үтіу холобырынан болалылар. Мария Аполлонова, Сақа телевидениеті, Эжіген.